Haree ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 nia menus, tanba ne'e Deputada Fernanda Lay husu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 nian natoon. Jinástika de ministérius ne'ebé ezekusaun ki'ik, fó orsamentu ki'ik, tanba sá? La'ós dehan sira labele halo servisu, maibé kapasidade de ezekusaun durante eleisaun. Ita hatene katak tinan oin, barak mós sei ba kampaña, barak mós sei iha eleisoens, automatikamente atividade governamentál mós barak mak sei atraza. Ho jinástika de 2022, husu osan, fiskalizasaun mós la klaru, maibé nia ezekusaun 31%. Tuir loloos, regras orsamentais, lei enkuadramentu orsamentál, sira ne'ebé ke ki'ik, Parlamentu bele ko'alia orsamentu. I ha'u espera ke governu bele husu 3.1, maibé Parlamentu 65 deputadus iha konsiénsia katak ita foti husi fundu mina-rai, tenke iha nia utilidade.